Kana nayo nigo aba MCA kurwase county assembly ya Kisii baitire supplementary budget yego cia gutenera amangana ao ya magendro gatiabo chibasari pending bills gatie binde binge ase ege kare kyoge wetie budget yo kyabage korawa no monogeri bwe county assembly Dr. Philip Nyanumba okwana chinga kiecho nigo muteneri wense moye budget me county assembly akwanira aliabaitia oyo omanyikaine muna Peter utacha sate bauna nigo yarokanire chibese cyabere chikobora se county ya Kisii cyo koreta magendro kero kyo kyabere tebarabo wetie supplementary budget yo muri kitomil red momanyi no roboti uraso bwikirano magega ye county ya Kisii gutwara uburemero bw'ikibesa anene mono ase budget yabo bono nigo supplementary budget ya itiriwe ase ebunge ye county ya Kisii amona ba MCA bonsi ase yigetigwe bosyo bwe bunge yo no monogari bwe county assembly eyo Dr. Philip Nyanumba ase boigo ayera nigo omoteneri bwensemo ye budget Peter Otachi naende ule omo MCA omonyero ward akwanera igori supplementary budget yeyo yaitigwa supplementary budget ye ya tobiri tuziko yeti asengejo chibe essential to abegete chibasari chekari advisory ya root control of budget egate abanga basari na beko under development asengejo igeko tumeka ko kinya obugima bw'umuntu akina ende advisory ende gachororo egate bebe kuri current asengejo gere transfer so on basis ye transfer y'abantu baitomba etanana bakora form kire wode abantu maganye chibese ya bitu chibese chito chibeka to the right vote te y'abantu baito konya twanyorere mbe yarengembe yabwatiri birera ryarengeribe emwara sama tukaetaga iga abantu mbangi akorama twana na chifomu lakini bese chitakorotiki chitaiyo chibese ntwabwate chibese nchiarengo ijapokuwa ekere budget iri ekorosi chibese nchitokobeka sisiko kore magendero na nchire chigotumeka kirengaki ekere tuaite tito kanyoranga bakumbe amagoso na akoreka ntichibese chiriko bekwase egendo tokorokanga development ri bakari ari current advisory ekere arwetoro we had to change because chibese kuchiarengo egendo ngere tokoroke vote ase chibese chire togotumeka bese chiria utabwati budget Waigonigo akwanira ekirenga kyogwetia e budget yeyo asebabe kabosyo engana ye basari pending bills gatie binto binde ebinge egento kende kyagera to etie supplementary na so gwetia mangana pending bills abantu mbare bakorte siga asipatanya gwakano kamati kabeko guchunguza mangana ikari yachunguzwe gatoka ngachiba sirichire eligible gwakano echire milioni 236 collection ya revenue ya itotokobekerera okonyoranga ya variance ko bwiri to expected so ekabidi tugacha kobeka iri nitobeke meshahara ya wafanyikazi bakora Kisii County bakoboro n'abanyagitari baitu bakora kigasi yamana abali mu ICD abantu be enforcement na muntu ndi bwese yakorega si ase county ya Busungu nigo omwe MCA omochore Dolphin Bwari aganirie e budget yo kwangoigwa elio abana banyare gosoma muchandonde bwensi otayo etuake kure yesengenjona ntubwate omwana inchi at heart nimbwate omongine senkore ya name tuanchire tuetiri nande supplementary budget yende bono tigaba minyoke bwango no bwango mono bakane pending bills sirororo baire ni basoki pesa ikigache basari antinde twa prophet of doom kaisa kurgo bokima buna konyora bakurga nando boiga mbokoya era undi yiga bakore bwango bwangake chinga kiecho nigo baganya abamenyi gotatwara bobe bonde bwensi ekyagera mbachigo ikirania eira yo kwene kebuna chibesa chichi basari inchi chikwenanwa so embe iri arengo embe nga basari inchiyo usi chibasari inchiro because we have money na kigeko gara tuacha gaiga nega ndukene meshahara in fact the past regime eba arego kore budget ya bwate deficit yemetinyebere like now in the solution twagete bwango kurigi yani amachibo ari abwango kobwenye gento burwere bokorte ko burwere bwabere bokobo emyaka yonse appreciation ya nene yako enda se governor yetu ya Kisii ase gasi yakorte buna twaje to goisaransa to kamotebia we have to go this route nechia yaito ya budget kuripota ya Ndizi TV litalia